keluarga kami dari Rantepao, sehingga boleh tiba di tempat ini dengan selamat. Dan pada saat ini, Tuhan, kami berdoa buat semua rukun keluarga yang berduka, kiranya Engkau senantiasa memberkati mereka yang akan kembali ke tempat mereka, Engkau senantiasa juga melindungi, menyertai, jauhkan dari segala macam mara bahaya, sehingga mereka boleh kembali ke tempat masing-masing dengan penuh keselamatan. Dan sebentar, Tuhan, kami akan melaksanakan ibadah penghiburan. Kiranya Engkau senantiasa memberkati persiapan-persiapan keluarga di tempat ini, bahkan Engkau memberkati persiapan-persiapan gereja yang akan mengambil bahagian di tempat ini. Ini doa kami, Tuhan, permohonan kami yang kami bawa melalui Anak-Mu Yesus Kristus, itulah Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Dengan penuh kasih, kami minta dari majelis gereja dari Jemaat Rantepao untuk menyerahkan pelayanan kepada Jemaat Tarombu, kepada ibu yang sudah ditunjuk, silakan. Bokorna inde katuoan sunga' kikua kurre sumanga', inde attu dipa'bengan lako kami, tu dio mai Majelis Gereja Toraja Jemaat Rantepao, la ussorongi tu diona pa'kamaian, sitetena tu diona karampoanna batang rabukna inde ambe' dipakaboro' tama te inan. Apa kikua mekatabe' mali'kanni lako Majelis Gereja Toraja Jemaat Sarambu Klasis Sangalla'. Mekatabe'kanni lako to parengnge', kipoambe'na kipoindo'na, lako to ma'parenta, sia lako kita mintu' sola nasang tu ma'din rampo tama te inan, la iatu rampona dao mai Rantepao, sia kita mintu' lan te inan, lan te lepongan tondok tu ma'din pada-pada rampo umpa'dokkoi inde karampoanna batang rabukna inde ambe' dipakaboro' sia umpakaboro'ki'. Ko susimoto kasianggaran lan pa'kamaian, kumua umba-umba ni nani rampo te mai batang rabuk la den pogau'i te diona sara', iatu la unnangkaranni tu diona pa'kamaian, iamotu majelis gereja setempat. Jadi susimoto, dio mai kami Majelis Gereja Toraja Jemaat Rantepao, la kisorong lako Majelis Gereja Toraja Jemaat Sarambu Klasis Sangalla', la umpatarru'i tu diona pa'kamaian lako mintu' rapu masussa, sitetena tu diona karampoanna te batang rabuk lan te inan. Ko umbai tae'mora kimanggi' la mbasapi te issinna te sura' penyerahan pelayanan, ko belanna ko naula'ki' tu attu. Jadi intinna lan te sura' kumua ko iatu pelayanan sitarru'na la nasoyanan Majelis Gereja Toraja Jemaat Sarambu Klasis Sangalla'. Iamoto tu penyerahan pelayanan, na lu dio mai kami Majelis Gereja Toraja Jemaat Rantepao, Kikua lako mintu' to ma'rapu, lako indo' to balu, anak ampo, silia' to bara'na, inde tongkame mompangna Puang Matua. Selama sisolakan daa Rantepao te tomatuanta, ambe' dipakaboro' sia umpakaboro'ki'. Kombei den te mai katang palambiranki dio mai kami masuk gereja, ussoenni tu diona pa'kamayan, la iatonna attu tuonapa te ambe' dipakaboro', la iatonna sisarak anginna paribatang, buda tu katang palambiranki, buda tu mai kakurangan, lan unnangkaranni tu diona pa'kamayan. Ba'tu mbai, ba'tu denraka te mai ulelean tibaen benga, tang sipatu-patunna, iamoto indekanni sisola mintu' mai sigereja kikua, ko tabe' tu mintu'na to tae' kiangge'i, apa ko susimoto tu kapalambiranki. Na salama' lako mai sigereja kimasarambu, lan umpatarru' tu diona lan te inan. Iamoto kiparampo lako kita mintu' sola nasang, salama' lako kita, na Puang tontong umpassakkeki'. Kikua duka tabe' lako Majelis Gereja Jemaat Rantepao, sisola anggota jemaat, sia lako kita torro tomatuangku, sangsiuluran sola nasang tu rampo lan te inan kamasussan. Kikua dio mai jemaat Sarambu, Klasis Sangalla', ma'kurre sumanga'kan sangadianna kamatean, Bapak Ibu Majelis Gereja Jemaat Rantepao sisola anggota Jemaat Rantepao, tu umbengkan kepercayaan la umpatarru'i tu pa'kamayan lako keluarga orang tua kekasih JB Rantebungin, lan te inan iate, kikua sola nasang denno upa' na tontong Puang Matua passakkeki', sia tontong Puang Matua tapakala'bi' lan katuoanta. Bai padamo to kurre sumanga', salama' sore lako kita sola nasang. Iyo, mbei, denpa pada sidaki parampo, iyo, sitetena tidiona kamangkanna disorong tu pelayanan. Ko mekatabe'kan lako mintu' to ma'rapu sia kita mintu' sola nasang, ko mbei tae'mo kisempat la torro pa ma'ibadah, ya, saba' ko, ya, den tu pelayanan la kiangkaran dako' 4.30. Jadi, iamoto ko mbei la sekalian kami, ya, minta izin untuk, ya, kembali ke Rantepao. Kurre sumanga', salama' lako kita. Ya, demikian penyerahan pelayanan dari jemaat, Majelis Jemaat Rantepao kepada jemaat Sarambu. Dengan itu kami ucapkan terima kasih. Kemudian informasi dari Majelis Gereja Jemaat Sarambu bahwa ibadah penghiburan pertama sebentar akan dilaksanakan jam 4.30. Demikian, lebih dan kurangnya kami mohon dimaafkan. Oke, Muhammad Jani hadir, bosku. Oke, bye, hadir. Marson Sirande, selamat jalan nenekku. Oke. Ya. Oke, ya, terima kasih ya. Kami pulang dulu. Oke, baik ya. Selamat, Rike. La torro dena, bisa kau pada sule, Rike. Iyo. Iyo, kami iyo. Oke. Nah, do pagi satu pa, mari pi berkedo to bale. Ah, Peri, sulong Peri. Hah? Sudah tak sulong Peri. Nako anu. Pakande piti tak doki. Ko iyo. La bale ki? Iyo. La bale kali kamam ki? Iyo. Namban ko carana tak apa tu kinaing? Telepon dia tu kan. Hah? Aku telepon balo panjempu anu. Asa elo lo sekolah na jampi orte. Mari tasu kami sekolah te. Aku telepon sidong dolo. Deang, deang, deang. Oh, telepon. Torro de'na. Ke kampung nene'na. Sidong. Lobet mo HP ku na lalo na. Lobet. Apa? Lobet HP ku. Lobet dopa de si ando, bude strom lo. Bude strom lo bonong ke. Iya. Ni mu patama nasa HP mu strom lo. Telepon dolo, ko siapa kenal ni? Telepon ni. Halo. Mari tu sidong. Gua den no jakin de bone. Amari sa upa, sa upa sa unua. Iya, gua anu. De cewek la mu anu ojek inde bone. Bone otomatis bisa atau inde rante, siron rante, tu anu. Mau sidong to. De bone. Bone to, ndai lat. Tasyar kada lepeng. Bisa ko dalan sede no jakin de bone, le basa upasa atau unua. Lo pasang. Iya. Cewek cantik inde, inde bone. Buti inde bone to ane anu inde. To rante to mate. Oi. Iyo, inde siapa? Dopo kampo inde. Rante inde to rante inde. To ni to mate sangalo. Ni kendek. Iyo. Oke, iyo. Mem komo ito. Oke. Den cewek inde la wala. La mojek la ubasa upasang. Iyo. Iyo, oke, iyo. Ah, cewek cantik inde den Excel dioki yo belunna. Iyo, oke. Iyo. Ngo, no. Tilo mai, kampai bisa tu. Oke, Eski Sitrof, tongkonan apa ini? Tongkonan di Bone. Ai, iko apa malip alif ke? Iko apa ya? Muka, halo guys. Halo teman-temanku. Oh, teman-teman. Oh. Oh, pakari kami tama. Buda tau inde. Baca-baca itu komen. Oh. Ya, narampo menara anak kota. Oh iya, dapat oke na. Kamu baik. Nakirim mo bintang itu, Om Ogi, oh. Makasih, Om Ogi. Oh, oke. Si Polo, buda ke tu bintang pertama kita, bos. Le, basa-basi komen dolo ita. Oke, Eki Strof. Oke. Eki Strof. Yo, Eki Strof. Muhammad Yani, terima kasih. Nah, ini damai. So, kapai mi, lima pa mi ni. Oh. Magata kari, panding kile. Oh iya. Mana iya, do pa iya na bai. La torro rena, lu kampung rena. Lu lampio. Iya, lu kampung rena. Iya. Oke, Asdi. Oke, Asdi, salama' mamo mati' keluarga, sola keluarga Pasar Lama. Oke. Oke, Puno. Iya. Nah. Asdi la sampai. Oh. Tumben ko tu, tae' bang ma'telepon-telepon. Iya, kiri-kiri tu datu anu mai pa, tae' bang te Asdi na. Madoya mo kasang mai bongi te. Iya. Tae' bang murampo. Mbar kene sudah ke Jakarta. Iya, apa nanti? Semarang. Jawa Tengah. Jawa Tengah. Iya, apa nanti? Demak. Demak, iya. Oke. Iko to yang kitu le? Iya. Oke. Aku ba morki bono te. Oh, dalam apa iko tu? Aku bar kita unami. Oh iya, to unan to iya. Iya to. Iya, mo iya, sakala tu ita kela. Iya. Lagi paki la petoropa unang kida usah bongi. Saminggu de ada namanya sule. Iya, langkampai ni RB. RB. Oh. La torropa iya. Dopa ki sola direkke. Panikiri gitu. Nah, udah siapa panikiri lako PT anu, PT. Iya. Ya mau asisten nompit te, asisten nompit. Ita sirri na katu. Ata emo nam sirri ki. Ndara kita nguskai wa kita sirri na ta emo le. Mang. Na lami-lami de ki anu ke anu. Pala ti ini. Sudah mau kamu ne. Bela aku mele. Lami-lami de ki anu tu ita ke likabur itu nenek inde. Demo lagumu to? Iya. Demo lagunna tanta ita la na penanian ke kabur itu. Apa? Na satu mura. Kampai mi na mana belum itu? Warna nasi pulo rampu bang. Na butuh waktu karena 3 kilo dari sana. Oke, Rianus Saputra. Patoro torana. Iyo. Iyo. Dopa na ko tawar komen-komen te Citra te. Oh, iya. Iya. Saya. Iya. Dopa ki mertu tasku ni ato. Tala pa tasku dolo. Halo. Weh, ya pole ete la kupotik tinggi ko pole ete. Nah, emang tu, dapat lagi itu. Pak de dokit na maka Pak de mall tu pir ana. Mall. Ada ka ko ompit. Oke. Halo Mak Selin. Oke, Marson Cirende. Tuh, habis sidang. Sini kita. Sudah mau. Ini kalau sampai ke pulang ya. Oke guys, sudah mau. Oke guys. Oke, aman, aman. Ta pergi ballo. Pura mulai. Oke, ya. Oke, kembali lagi bersama Ita Itsir dari Kampung Bone. Dia akan menuju ke kampungna pacarna di apa mi? Apa kampungna pacarmu to? Apa mi Kambisa? Heeh. Oh iya, da mangaruku iya ulunna. Si pira ma data ni siangko ke anu to pacarmu to ita? 200. Si 200? Iya. Wah, makanca duka le. Mandu. Hah? Pa'tambang. Pa'tambang. Weh, apa na tambang? Rampo aku reke na kote langsung nama masuk. Iya. Kampai bisa tu pa ambila-bila duka na wala iyo mai. Mata nia impe ganteng iya. Den dia ganteng disanga Sidong. Oh, Sidong. Iya, Sidong. Sidong anak apa ini? Dah, aku beli aku rasa tuh kan itu motor atau? Oh iya. Ngaka kuan ko de cewek cantik ini lau bonceng. Ayo sok pasang. Oke. Dadah dolo tu keluargamu dong iyo. Pada to ojek lo mai lah. Terakhir. Oh. Rasanya dia ikan dai. Jangan tetap. Iyo. Anu, ada foto dah. Sampai mana kami paling tua tahun itu dah. Mana lah? Mana rekenan tepau? Oh iya, mana tu tu? Buda mama le? Iya, buda. Ya, ada tak orang pir tu tu. Ya, oto ya, ita. Ya, kita tinda. Minggir ko sini, ente. Are, male reke mo ko Rantepao? Mo ko Rantepao? Oh, makale, makale den do. Bisa bang siapa? Sampai dolo tu. Oh, lai pakendek rangan no jaga tinde. Iya. Marano lama lai ta. Mare kampungna ambe' na. Mare kampungna ambe'mu. Lo Lampio. Lampio. Oh. Orang karasi mu puang. Nah, to dolo karasi tu ndokna. Oh. Begitu. Manena ambe'na to lo mi Lampio. Oh. Tade mo. Tante Susi dene. Umbami Tante Susi itu. Ngapa itu? Pak Piong Yonna. Lo kenapa Pak Piong dolo? Lo morke. Nalli tiro pe Tante Susi. Nende to boko. Nende to boko eh. Nende sia boko to Apiong. Iyo. Dene apa di bale mi rante boko. Na lo na kada ka Tante Susi na. Wah. Oh, ta' apa nakilala ko mo? Ana na pa banuan na mai nanai jadi. Oh, iya. Beda to karudu minna. Iyo. Telepon ri ko mo. Di ko mangka mo kutelepon kampai bisa bara mo ko pataru. Oh, inde mai. Oh, oh. Pange ko mo. Na lo mo. Na sanga mo apa ilalaku te ita na janda mo eh. Ta' awi na laku ni lu sanga laki to janda mita. Dau. Masuli tu. Masuli tu na pemu. Aduh, sadi tu te Om Sidong lah. Telepon ni Kiki eh. Ah, taru ta lu ke musabara lah. Ya dah, ya ke male mo, bisa mo ko to takut to. Ya ke di siapa te? Mana ko tanta ita na. Ele ka ita. Bete mamu tore banua le. Male mamu ku pandua palong. Biasa ma to mate le. Mama iyo to mate biasa. Ada pesta ada ita. To orang ita ada buka pia. Oh. Ada. Weh, weh, weh. Weh, guys. Weh. Oke, Lina semakin cantik, weh. Taru sai duka kate to Om Sidong lah. Ko Om Sidong. Kenapa ko lambat sekali, Om Sidong? Iya. Wah, ini belum. Oh, iya tu, oh. Coba tengah, te. Baik, sau pasang, sau benua. Tadi yo Dolinggo tu si ojek na. Ya. Dolinggo. Ya, selalu sau benua le. Iya, iya. Pasang. Do burunosan itu entah le. Tu tripod, do burunosan ni. Nenda sulang ko do ni na. Nah, na kami sulang do mai Rantepao ni na. Nda. Kami Rantepao. Oh. Bo. Aku tanya kami. Ada itu mau boleh tu lah sulang ko na. Karena bonceng dah. Oh. Tanyare pala dia laku bonceng. Oh, marakai mau aku nak lah. Orang bonceng cantik ya. Iya. Ini taruh dulu, sini dulu. Ta syuting woko. Ya. Balik bila. Iya. Ada apa kutai mami, burunosan tu. Nah. Iya, kalau tu dari sopir. Malam benar ke mana? Sakit ke mana nak? Ya, oke lah. Guys, kita bersama Om Tinggi. Mari ngisi teman-teman. Beraka ko ita. Ko ita beraka ko. Oh, nalisan dalaan ni salo. Rodong sadala ada we. Kita balik nala birok ko nala. Di mana sandala bisa? Mana pa nini ya? To, to na lana bendo na ni na pa kuku tangkisan bawai. Ko iya de pamolalo. Woi, kita. Kempes pa motor di Sidong, na bawa kita, bai 100 kilo tu baru kita. Kondi ri pamaisi. Kempes pa motor. Aku boleh di batu dong, terus ada Sidong teh. Ya. Inilah kalau Itsir pulang kampung. Halo, jalan. Halo, be pira? Bahaya te anto. Tadi suku bulan ada. Apa? Te palem. Oh. Usang susi ri anu tulu bentukna kaluku. Iya, pemotong siapa kulit le. Apa la den? Kambang-kambang sing kaluku. Apalagi to do mana aku anu, anu dikira yong. Apa? Makan semua ada. Tidak ada suaranya. Oke, tidak ada suara. Oke, suara apa saja ini? Suara angin. Ya, oke, guys. Kita sudah berada di Sangalla. Ini tak lama lagi kita sampai di Pasar Sangalla. Jadi, kita sharing lagi pulang kampung. Dari ini kampung lagi ke mana? Hari ini. Enggak, kalau anu, kalau Buntu. Yang menang Buntu dia tuh. Suruh dari nama tuh bapak ada. Ede, bahaya kayaknya ita mentama doki anu. Cara la mentama. Acara pira pala ya? Sudah di mana, Kak Fit, ya? Sudah di Lempangan. Kalolok. Dalam lagi sampai di Kampung Pasang. Woi, silakan ko. Bagus tidak goyang-goyang, iya, karena ada stabilizerna. Tarik-tarik to, Ibu, sini ta. Nagiling ma di bandok yo. Jeke, mu jeke. Ya, ya, oh. Luar kita na majeke, mungkin ini luar kita jeke lagi. Nang bisa na majeke memang ini. Majeke dolo ni. Emir tu dalam mali kaya na apa itu ya? Oke, kita sudah sampai. Wah, tarik sampai tarik. Oh. Woi, Omur. Oke, kena ita ya. Na kibada mi Rantepao. Iya. Tapi Kodim. Oh. Oh. Apa? Oh, mapri. Oke, barka kini ta anu cempu ini na. Ada kinoi male. Barka mur. Male pasadia anu reke buntu kinoi. Mur. Amur. Mana kau kopi kau mau dikerang kopi, maka kopi lalu ni na. Hah? Mana kau mau dikerang kopi, mulu amin dio. Oh, de kapang wilas tu na padoang kalau kinoi la umpendio dauki. Naku pendio di pendio po wilas tu to tantakun na. Umba iya nani to ibadah to. To ibadah to sambayang. Sampai ilu anu buntu kalando. Nuko oke nuka nuka ketinggalan cerita eh. Umba nani to anu. Inda. Ni Allah. Ni Allah oh sampai sia buntu. Lemar kalian. Ah, nda kau ko to ni Allah nang. Bukan dari keduka su ita. Tak bukan deh. Oh, ku saya bukan tepat tu kita sungki misa ke. Mbak kita ini itu tuh. Wih, di sayong ni. Oke. Seriusan to lo, dia tu dia muita iya. Coba dia jalan-jalan berlibur ni lu sangalla. Iya, lagi dulu guys. Lah istirahat bukan. Le. Kuani dolo Cege', ko Cege', siopa' duma' bongi di lu kampungna ampe'ku. Kuani dolo. Siopa' mi sangallo Cege'. Iyo, sa. Bai batu saminggu-minggu. Ku saminggu-minggu nde mai ya. Iamo ke masiambi-lambi na tumangi' mui ta' ti anu. Ta' siara ke tumangi' masiambi-lambi, kilali Rantepao. Tae' la. Lenda banu do te. Banu na nene'mu duka do tu. Iyo, oke. Ayo dolo, guys.